Tabaritahon holongna i. Tabaritahon holongna i. Di dia Tuhan tudoson i, tuk manumpa hita na lobi da. Sasada Jesus pinuji. Tabaritahon holongna i. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Sadari on hari Minggu tanggal 7 Mei 2023, Minggu Kantate. Marende ma hamu di Jahowa ale sandok tano on. Inilah gereja HKBP Siualuompu, Resort Siualuompu, Distrik 2 Silindung, Tapanuli Utara. Gereja ini berada di pinggir tanggul Aek Sigeaon. Aek Sigeaon yang melintas di Kota Tarutung. Gereja HKBP Siualuompu, Resort Siualuompu yang ada di Kota Tarutung, persis berdiri di pinggir tanggul Aek Sigeaon yang ada melintas dari Kota Tarutung. Di sini tampak Aek Sigeaon. Pas di hadapan gereja HKBP Siualuompu. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Sadari on, Minggu tanggal 7 Mei 2023, Minggu Kantate. Marende ma hamu di Jahowa ale sandok tano on. Hari ini Palito na Metmet mengikuti ibadah di gereja HKBP Siualuompu, Resort Siualuompu, yang dipimpin oleh Amang Pendeta Obed Pranto Sinaga, sarjana teologi. Horas, Amang Pandita. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Ya, piga KK ma tahe ruas ni hurianta on nuaeng, Amang? Kurang lebih mar 214. 214 kepala keluarga yang dilayani sintua piga halak? Pitu. Pitu halak, tamba dua pangula na gok. Dua pangula na gok. Tamba dua pangula na gok, Amang Pendeta Obed Pranto Sinaga dan Bibelvrouw? Bibelvrouw Nella. Dia do inang Bibelvrouw i. Ah, inang Bibelvrouw Nella Timber Gloria boru Panjaitan. Dan ya, iboto hamu do goar ni gareja on? Aha ma? Satu lagi nama untuk gereja ini akan saya berikan, inilah namanya Gereja Pinggul. Iboto hamu do Gereja Pinggul? Gereja di pinggir tanggul. Ya, HKBP Siualuompu, karena ada berada persis di pinggir tanggul Aek Sigeaon. Boleh juga disebutkan nama gereja ini Gereja Pinggul, gereja di pinggir tanggul. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, hamu angka dongan sahaporseaon di sandok portibi on. On ma punguan Ina Maria, na ro sian HKBP Immanuel Padang Sidempuan, mangebati huria HKBP Siualuompu sadari on, ari Minggu tanggal 7 Mei 2023, tongon di Minggu Kantate. Tuhan Jesus. Tabaritahon holongna i. Tabaritahon holongna i. Di dia Tuhan tudoson i, tuk manumpa hita na lobi da. Sasada Jesus pinuji. Tabaritahon holongna i. Tabaritahon holongna i. Di dia Tuhan tudoson i, tuk manumpa hita na lobi da. Sasada Jesus pinuji. On ma punguan Ina Maria na dohot mamaritahon holong ni Tuhan i, mamaritahon pambahenan ni Tuhan i. Ro nasida sian Sidempuan sahat tu HKBP Siualu Ompu, i ma mamaritahon barita na uli marhitehite koor parendeon di Minggu Kantate. Songon nidok ni hata ni Debata sadari on, ingkon sude do hita markantate, mamuji Debata ala denggan ni basana dohot asi ni rohana. Ya. Bisa, bisa, bisa. Satu, dua, pandangan ke depan. Iya, lagi. Satu, dua, diklik. Ya. On ma dua punguan ina na margoar Ina Maria. Ina Maria HKBP Siualu Ompu dohot Ina Maria HKBP Immanuel Sidempuan. Bersama kita juga di sini berfoto bersama dengan Amang Pendeta Obed Pranto Sinaga, pimpinan jemaat HKBP Resort Siualu Ompu di sini. Ya, jadi, Pak, andigan ma muse hamu ro? Hah? I do. Alana songon on antong. Binuat ma bulung ni taem, angkup ni bulung ni situlan. Molo tarbaen, ro hamu ganup bulan. Alai, molo so adong bulung ni situlan, pinomat bulung salaon. Molo so boi sahali sabulan, nanggo apala sahali sataon. Jadi ro ma hamu sataon na ro muse ate. Ya. Antong, andigan ma punguan Ina Maria HKBP Siualu Ompu tu Sidempuan? Sudah pernah ke Sidempuan? Sudah? Ke gereja? Oh iya, baik, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Berarti ini kunjungan balasan ya? Kunjungan balasan. Ya, memang anggo balas membalas yang baik on denggan do i. Asal ma unang balas membalas angka muruk ni roha ate. Baik. Oke. Selamat jalan ma hamu annon mulak tu Sidempuan. Ai buat hamu do salak Sidempuan i. Alana amang pandita nangkin nunga marjanji boanonna do hamu tu Kancang Sihobuk. Nasida do annon manogihon hamu. Alai ingot hamuna mambayar. Oke, horas. sinondangmu. Tu liat portibi